Где наши? Наши бьют. Камер ćeš? Karnavski rumljač. Ne? Ma ja, pište će, ne ste jednu. Ja ne, Borbe spite. Znači ne. Ja. Leo, više! Jani! Leo! Kam si mi nazaj vlašta? Van peta! Više! Ja, sej! Bravo, naš! Alo! Širi! Dobro, ajde Saša! Vraćaj! Širi Matit! Širi! Vidi, krivo put!
Ajde! Kopa, kopa! Igrao bar, ja! Ja, Matic! Ja! Dilen! Dilen! Sam. Ne kompliciraj! Matic, više! Gremo! Druga žoga, Jani! Matic! Samo održi! Ostani gost! To je redov. Danas da prove je redov. Jako. Boškić. Pri. Tu sam pridi. Sam pridi. Ja igraj, normalno. Žiža. Reč Stilenu da ne zapremaj noter. Svaka ne šalče da stane. Prvi! Žadnom tekme. Zali! Stilen! Po osnovi zapreš njemu not, ne bi na liniju širi ko maju oni žogo. Kje je to vodi? Ej, Johnny! Igrauca! Stilen! Stilen! Ili uzami igrauca! Ven! Če, viši! Ja! Žiža!
Odpri! Denis, odpri nazaj, raztegni ga! Ajde, gibi, ajde! Ide! Matija igra, 2 metra maj, ti pa ima cijela mećeš logo. Ja, više! Azej! Demo jo! Sam! Više, Jani! Tu igra! Graj! Bravo, Puki! Mimo tam! Ja, prve! Žiđa! To je teška žoga. Pa je rajte, ja ću ispred Nisa, no? Idi! Šef, verbi naprej! Ej! Dobra! Čiri! Matija! Dobra, idi, više! Jedno, vrni šećerik, vrni, neka golmana. Stani, Puki! Ja, dej, Gris, dej! Mesi! Dobra! Ne ti, Matija, ne ti! Daj, više! Ja, više! Vraćaj, hitrej! To! Paži! Ja, noga! Evo, vraćaj druga! Igraš! O, ja! Dero! U krug! Druga! Dođi! Matija! Više! Ja, dej! Dva! Ja ne trebam čiste žoge, moram trebati. Čiste žoge, ker že prebliz, možete tispan narediti. Mirno! Struki! Še ne daj struki, pred njega, pred pleda ne da, okej? Koleni, moči. Ja, leki. Sine, bolj čisti, Tvoje mam si. Graj, tam, roko, sine, verga! Kopa! Graj! Ustanem!
Joj, čez tebe jo bo vrgo, davč vrže. Ja. Žiža, davč jo meče, 2 metra bolj nazaj, pej. Denis, druga žoga, pazi. Še bliže! Levo! Ja, pomagaj! Ja, Marci, gremo! Širi, ej! Doli, tu na linijo, nazaj, pej po žogo! Širi, daj po žogo! Naprej se poprej! Bravo, Matej! Bravo! Naša! Sale! Ja, ne! Bravo! Prva! Mirna! Bravo! Pejdi z njo! Pejdi, Matiš! Dobra! Bravo! Sale! Žiža! Not pejte! Not! Žiža! Denis! Razložite malemu, da ti preveč širi, da gre ven na linijo. Prvo more noter zapreti, ne gre žoga navzven. Čist brez veze spada ven. Gremo ena! Ajde! Više! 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 Daj linijo! Ja, Mirna! Vidi z njo! Pazi ga! Samo še me.
Tič! Ven! Bravo, bravo! Naša, super! Gremo hitrej! Ja! Ne, dođi! Tam! Evo, vraćaj! Tam to! Kaj pa šude? Sam jedan, evo, vodi, zdaj od. Zdravo. Broj Mačus. Šut, Maču! Ma ne, Matija! Varuj tam! Reći, Denis! U tem primjeru ustane! Šut! Dale! Ista! Ker više stopi! Tu ne pajmo, brani! Igor! Viška 100 minut! Ti si špica za to šuta. Dobro, špica. Malo polječe. Radi. Devetka. Desetka. Tam si! Mirno, Jani! Drži, tak! Super! Dero! Ne kaže koliko je. Center! Sad druga žoga, ej! Bravo, Sale! Matija! Oni samo dolge iz te linije toče, ker predstaviti višji gol pritisk na zadnjo linijo, ker ne reče pritisk, ker samo češ čez linijo leva. Jani! Bravo, bravo! Nekaj sreča. Peta više na srednja je ta dva veća. Pazi, ej! Tu je, tu! Ja, zdaj, Sale, zdaj zapiraj! Bravo! Bravo, Rio, idi! Samo brez faula! Ja, bravo! Opiri po žogu, Dejno, Evo, primu! Ja, idi z njo, idi! Više! Trukim! Jani! Iz širine v noter, v globino bi ovo. Sale, idi! Struki, polagaš, struki! Evo! Gradi! Opa, stari što, osjeti, ej! Sredino stopi, Matija, kako sredino stopi. Tak, ja. Graj hitreje. Ne, druga strana.
Više, Tine! Idi! Ajde, bravo. Joni, daj sredino stopi noći. Sredino sam odmah, druga žoga, ter se bo odbila. Vračaj! Vrni nazaj linijo! Keri! Idi z njo, idi više pa se vrni nazaj. Tako, vrni nazaj. Sale! Joni, možeš na toga možete biti čistega marša. Ja, Matic, više gor! Ajde, bravo, ajde, bravo! Pazi, ej, manj! Češće s tebe, Tine! Tine! Alo! Više! Brez faula! Še! Ja! Vrni! Vrni! Oba udari! 16! Na 16 se postavi, mirno! Tak, ja! Matija! Sam jo desno, samo jo... Neška ti je z levo, v diagonalo greš. Vidi više gor. Graj! Matija! Matija! Verna, drži jo! Jani! Sam! Matic! Ja sam sam, bravo, odlično! Idi zdaj! Idi, centar! Tak, ja! Spet dol? Še! Bravo, Jani! Bravo, Jani! Matic! Veš ven! Če vidiš, da ne preletava on! Ja, idi z njo! Zdaj Matic igra, Matic! Jedna, tri! Sredina! Matija! Zakaj ne kričite? Ej! Stani gor! Joni, hitrej tu pistopo, linijo nazaj. Pomagaj, linijo nazaj. Ej, svidim kamer!
Nedavno so bili pole do dosta več globine. Dejo, dol pa igraj, na noge si odej! Hvala! Dej si žogo, dol pa igraj! Više oba sta previsok gor. En mora iti više. Ja, idi Žiža, idi. Idi gor, idi. Jani, ustani. Dobra. Nazaj, Đani! Drži jo, mirno. Ej, kam greš? Nazaj pridi po žogo. Žog pa sigurno mora biti. Više. Ja. Brez Pavla. Brez Pavla. Daj, sodnik, daj, pusti igra, daj. Sodnik, umir se, daj. Sodnik, umir se, daj, da ni neč. Posočan mora biti protagonist. Suspendiraj, ne? Bil na svetovnem. Samo gas, 1-2, ej, žoga, ja. Idi zdaj mali više gor. Je bil na svetovnem. Ja, Johnny! Vse je bil v sezoni. Racija! Sredina, kompa! Maš ga, daj! Žiža, bliže not! Flut! Stay naprej! Idi više! Ej, Johnny, za 3, hitrej! Dva maši, zakrkati me sama! Žiža! Pomagaj, Žiža! Zdaj grejo, Žiža! Zdaj više! Ja, Jani!
Čupa, zakaj to? Drži, evo, drži! Što vraćaj, Žižak? Evo, pini! Što dobro, kako da si ideš žogo? Ali se pa kada to pomeni, što na krenku pravi. Može ide do šume. Hoće biti kako kita. Ja, će biti više kita. Da bi se. Je bil tle, ne? Tu pa je zelo. Boš praviš pa je zelo, ne? To je že prevelika sreča. To je tako. Ja, Leo, zdaj! Dale! A, če poštimo na hopu sreši, potem reči. Zato sem rekel, meni je prav normalne, mislim, če bi bil še tisto, da bi tu mu prav do neke vrhunske Mirna, Jazbi! Ja, Leon, bravo, Leon! Tu probi! Žiža! Žiža! Ti si imel 3 na 2, zdaj situacijo vrti. Dobro, u redu. Daj! Hvala! Beži! Beži z dotoka si hit, ajde. Bravo. Vera, majka, tisti! Vojko, vrni nazaj, prevedi, spadate, Vojko! Kom je sproti? Ajde, Johnny! Korača, daj golmano! Brate, žoga, daj ti žoga! Hvala, 3 minuti še imaš, da gre ur. Čeri, Matic, pa puš da vezne prostor, na linijo se mi ven dotakne. Vam pej. Pusti meni pred njega, ja, daj! Ajde, Pava, minuto se, ajde. Daj! Bravo, Marko, bravo!
Ja, prav. Prva, če mi je popetno pripravljeno. Čez prvega verjetno, ne? Mirno, klopa! Menjava, sodnik! Sodnik! Dej Pavi, dej Pavi! Kar dejmo jo! Dejmo jo pa ga za... Bravo, bravo, bravo. Dine, skupaj noč stopte! Eden gre na žugo, drug se nazaj nazaj, Linja! Ajmo, Pava, daj. Še vračaj enkrat, pa reči jaz bom na Pavo. Vračaj! Pava igra. Še enkrat ima okrog, Jandi, še enkrat okrog. Pava! Ja, moraš prazniti. Idi više, naredi tu više, ajde. Naredi 3 na 2 ste tu, idi zdaj, idi. Opa, opa! Više! Po liniji gre.
Dio, porco Jari, dai, palo. Jani, tam zdrži na nogi pa naprej se potegni, faul je, ne rabi strela, znam da gra džobo na desno, znam pet, na levo, če pa imaš strela. Preveč oči si v duelu že porabil. Igraj! Bedaj! Še pava! Pava! Ajde, bolno. Jani! Igraj! Do poškodbe mu Pišića još daleko žobo. Sredina, Leon! Van, Denis! Daj, Pava igra! Blizu, leti sam. Pava! Idi više. Kam meče, moj Boži, u ceo kontro vržiš. Ja, više! Pazi, Pava. Pava iza. Mirna, brez fala. Pava, brez fala, više ne možeš to dobro narediti. Bravo, Pava. Stavi se dobro, više, Leo! Ajde! Dove c'è quel passo? Sì, dai. No, non c'era neanche il primo tempo. Non c'era. Non l'ho visto perché no, non l'ho visto. Però risulta. Sì, certo. Idi not, Matic, idi noter! Šeri, Matic! Više, še! Dobro, pusti. Da quello di là era una roba. Leon Pagri, Quindi si è fatto un 2-0, no? Stiamo mirno, Leon. Poi manca Floriano, ho detto subito manca quello Floriano, sai, bravo, terzino. Manca Floriano, si è fatto un po' male, adesso non può andare zio. Ne mora bile No, ha fatto forte.
Io adesso non abbiamo per quello abbiamo Ja, zdaj ga imaš! Dani, gol! Chiedo anch'io. Non fa! Tutti sì, stato qua in Europa 3 mesi, tornato via. Stesso per le serve. Adesso sono fuori dall'Italia. Le serve sono stati solo un giorno, 2 giorni, neanche 3, devono passare a 6 mesi. Quindi io qua sempre extra ore. Poi sanno loro ma non hanno, loro è per entrare, per uscire, non sempre Certo, 3 mesi. Mirno, pusti! Vermi se, gledaj žogo! Gledaj žogo! Vermi! Imaš kaj za šprice, ne? zio. Chi gol? Allora mi confondo, non No, l'altro è in Brizia. Non sangi, come sangi? Tine! Tu gre žoga na drugo! vedo già di nuovo il io l'ho visto in metà primo tempo l'azzurro i 2 poveri per me la cosa è secondo me non fa niente, guarda, non fa niente, non è squadra. Ja, zdaj jo išči! Questa è rimasta una squadra da Cina. Questo livello di nascondere sì che vince Questo no. Ma Giulia Era una volta, 9 Not pejte, ej! Treba not pejte, sonce ima, ajde not pejte! Še en more za tebe, pa postavi se tam! Se odradi? Gore je bil. Še enkrat se vidiš pa zavrti noter! Bravo! Vrni, glej žogo! Bravo, Daj, more, vrni! Še! Še! Jani! Jani! Leon! Da pridejo v tisto zono, morate pa napaditi, ne?
Pava! Še Leon! Daj. Ne dio, porno, ne, Leon. Nazaj žoga! Eden ven! Ja, Leon, mirno. Pa, svojega laž! Jani! Pa! Ven! Ja, Leon! Ja, Leon! Jani! Jani! Sam ko pridejo v to zono, pa morate napaditi, ne glede, če stojimo. Ajde, pa zibaj, ne moš mi stati kar. Idi mali preko, idi preko. Jazba tu, idi preko. Druga žoga noter sem videl pet. Idi zdaj više. V noge, v noge. Peter! Super žoga. Noge igraj, noge. Malo! Center. Graj. Kompas, Leon, idi direkt tukaj noter. Tu moraš pej čez to linijo čez. Doti, ja. Samo med prostorom isti žogo, tukaj. Kompas! Dobra. Šepa! Pa! Vrni! Lepa! Bravo! Više Pava! Bravo, Geco, ajde Geco! Leon, si vidio? Sam tukaj mi jo išči žogo. Jure, boš ti 2 minute, gre ta not, ajde. Matic, prid po žogo. Tak, ja. Dobra! Maxi, Strukan, tam da visoko se! Žogo! Leon, 3 minute še, ajde. 3 minute. Gledam. Pava! Kje je žoga? Tine! Vam! Halo! Eden vrh tu paruje! Bravo, Denis! Boš ti? Ajde, grej! Minuta! Neki, ja, više, neki. Če pride kompa, šeder, pazi dolgo! Levo. Jes. Ne zubi. Bravo, Tine. Brez Pava!
Igraj! Igraj! Kompa! Idi žogo više, potegni! Obrni, pa prid nazaj. Kompa! Majhna je 15. Majhna je 15. Ti veći, ne? Enako je spio. Greš, greš! Neće gdje? Temu! Denis! Ne, vem, kaj si hotel, ne! Nazaj do 16. Vidiš, kaj se je pot zgodil. Nič hudega, sam da vidiš. Teške noge, teške noge. Sam si imaš plan. Vrbe! Graj, graj! Graj, na Markučo! Bravo, dobre, ajde! Toma, sam. Sine! Geca! Bravo! Vada eno pa! Sam! Sam! Malo, trbe! Primolo, pide, note! Bravo! Sodnik me java! Evo, pridi počas. Lučka, pridi. Ajde, Jure! Ja, tam imaš Jure više. Ja. Čes, na ti čes je bovrlo. Ja, Geso, smekaj, Geso. Rio. Vine! Daj ti bio! Pri! Maš ga! Ajde, Jure, bravo! Še! Bravo, Grega! Karne! Reci skoka! Še! Sam si! Še, Jure! Bravo, kompa! Graj! Jure, možeš dati to? Evo je škoda, no! Bravo! Kompa! Graj hitrej! Bravo, Lučo! Jure, do konca, dokler napiske, igraj! Dvigam se malo, dej, Valci, dej! Ne trči. Samo taj trči. Više, Jure, više! Levo,
Samo skupaj! Više! Grega! Boš ti? Ajde! Če ne te bojo nose z enega, na drug stran te bojo nose. Če ne boš šel v duel. Mirna! Vrži, vrži! Šeri, boš ti ven! Boš ti! Boš ti! Kompa! Kompa! Pazi, radi! Ide! Bravo, šeri! Bravo, bravo! Bravo, Jure! Širi, boš ti na linijo pa noter. Boš ti igra. Center! Kompa v sredino po žogo. Noter, Tine, zapri noter v tej situaciji, no. Glej, žogo! Počil. Vidi boš ti! Čez gre, Taj dio for. Bravo, Grega! Malo ven! Ti Cuduni imaš svojega! Čak, na pol! Dej, boš ti! Ej, prvi mi kar baj! Dobra! Lahko! Boško, ajde, dej! Samo prej Tine! Java su mi! Ne, nešto se malo, nešto. Gdje nešto mjesto? Ajde, Java, izvoli! Tine! Menjava, izvedi, koga? Čakaj, pis! Ajde, Kodi, daj! Baci! Igrajte ono! Lako, više treba tikni, ja, Boško! Kuka sam! Igra! Jure, viši, boš ti bolj na linijo, pa noter potem let, zdaj noter leti. Tak, pa nazaj ven. Jako po žogo. Juraj! Jakob, stopi na sredino. Na sredino notri stopi. Tak, ja, tja bo žoga prišla. Širi! Še! Bravo! Aža! Brez bola! Kako ti? Jakob! Ne rabiš tega narediti. Zizilo se je restelo, da se jih kopar na full 12.
Če se je popravil celo tepo. Ja, to več, kot mislim, da kadeti, samo dobro, da bojo stavili. 14 doma! 14! Četrto, zjedi? Ja, ne se vrhuje, nemci kadeti. 14 komaš! Ne, jaz sem mislil, da se šli člani. Kuraj, kaj pa kuraj? Leva noga, not greš! Bravo, Pava! Više, ven! Više! Ja, Grega, više! Ven, bez linjo! Offside! Ja, Boški, zdaj pegi, direktno! Na levo notar, direktno, sam proti golu! Boš to zaključiti? Boški, po polnih sprintov, v času, ko boš pa udaril, pa odrizil, šel, moraš pa tempo spustiti. Da več ne možeš žoge udariti. Ko greš v biti, spustiš tempo, da lahko potem vidiš. Moš se to potem. A Jure nazaj noter, v sredino zapri. Žižek je prestal jih tako, da sem mu rekel jaz, da bi imel vrata. Vidite, ne znam, kaj je pristal. Kaj je bigal, Može niškaj da prepejati. Samo trzijalo Jazberja in to, imajo luku, bez veze, ker ne bi pršel. Ni pršel, jaz sem zadovoljen, da so volili. Da, ne bilem pa. Kje je pršel, je že bilem pršel prav, jaz sem se je Mauser, da bo igral. Ja, da ne bo dole. Če bo tega povedal, to je... Samo oni bi odšli še, da bo igral na centralnem bregu. Zdaj, Ja, pa Mirna je tudi, on povedal, Miren pole, ne, da imaš kvalitete za biti zvezdni igrač. Ja, vem. Vidi se malo! Jako vidio! Vena igraš, tam je, on tu je tu. Se je dosti inteligenta. Ajde, Kodi, daj! Ti smiješ? To bi šutili. Ajde. Nemo duplo. Vodi ne, Pava je šel naprej, tri noter, Dino. Vodi! Imaš igrača veliko. Ajde, Glej žogo! Vrači krpa žogi, glej žogo! Pava! Kje je žoga? Kam moraš stopiti? Stopi! Znaš, ono se gleda, vidio tudi pri večja šusa, dvijeh, pa je tako Ja, Roper, mene isto. Stegni linijo nazaj! Pisam, zato što špit. Bravo, Mari! Ne vjerujem vajna. Bravo, Grega! Drži jo še! Bravo, Grega! Bravo, bravo! Ajde, Kodi! Ne vjerujem stalo. Bravo! Ne zubit tak. To. Naša, fajte, naša!
Še, Bošti! Še, Bošti! Idi z njo! Bravo! Bravo, Bošti! Še! Presoko si! Bošti! Mirno, ej! Prej žogo! Ni to tvoje, to je Boštja. Daj od Boštja tudi. To je sredina. Opa, lahko sredino imaš, prej. Leva noga. Ajde, hodi! Linija! Ej, daj se pa pogledajte, kako se ne morate žoba niti iznesti ven. Sam sebe zapirajte. Zadnji hodi levo, ajde! Matija! Razporedite mali! Do konca! Ajde, Bošti! Koliko na kuj tukaj napada? Ajde, Jure! Preko tisto njegovo. Nič posebnega, da bi rekel, da je. Bošti! Rio ti mora v tvojem koridorju zapirati! Na tvoje stran hod zapirati! Da ključek se vidi! Bošti noter, pridi! Nazaj! Odpri, Bošti! Dobar, da pripravi za startu, šta je fizika. Matic! Maci! Maci! Kaj igraš? Kaj igraš? Igraj tam, ko moraš igrati, dobro? Ja, Pava, igrajmo! Šeri, Bošti! Šeri, Bošti! Ja, Bošti! Lej! Vrni nazaj! Ja, zdaj pridi do žoge. Še! Bravo! Jani! Jani! Ja, idi! Še, Bošti! Še! Ja, Jure, više! Ja, Jure! Ja, Jure! Radio! Bravo!
Ajde, preko, dalje. Šut! Bravo, Jani! Ajde! Bravo! 3 minute še pa... Matija, razporedite imate slabo, do tega vam žoga ne more iti. Daj, daj! Ajde! Ajde, Keco, sad, ajde, Keco, še ti gol, ajde! Ajde, Keco, ja, ma ne bo, Filip, Andro, ajde. Še, Bošti, še! Še, ven, Bošti, še! Koliko minut? Čiri! Ajde, Bošti! Noter, noter, pridi! Druga, Marci! Daj van žogo, daj. Daj Tomas. Bravo. Majstore! Drži pa igraj žogo! To je že drugič bilo! A drugič je že isto videl preko! Sem lepo gotljena. Neverjetno, res! Če si niso oni, ne bilo oni, če bi oni. Dal strelo. Vojste, to je že druga, prej si po bomo strelo, zdaj smel pa isto žogo s Papas igral. Neverjetno, res. Znam što Ja, tvojmu si govoril, ja. 15 kot je. Zdaj ti vidim, kako so ti vzgojeni, ja, vidim. Ja. Bravo. Ne, 15 kot je imel žogo, kot je igral na stran, tisto je pa prej ti šutiral. Mojega 2-1. Pomir se malo. Pomir se malo. Jaz sem mu razložil, je prav. Kako sem isto te razložil. Ja, razložil sem. Igraj, Tine, igraj! Ne govori, kaj mu jaz ne govorim, a? Ej, ne problem, če malo igrati v tleh, Dejano! Prav, 5 minut, ej! Zato ne ve majster. Stop! Ibaj! Ajde!
Ajde Jure! Bravo! Daj, čekaj. Bravo Jure, bravo, ajde, bravo Jure! Uscivano 2 giorni, tornavano Serbia. Jakob, pazi tukaj. Ajde. Najprej kliče Tine. Sigurno si se pohvalil z njim, ne? Ne. Kako? Si slišal. Da, nisem dal. Znaš kam? Sem se podajal. Ja, leva. Še. In se je kličal Kevin. Java so ni. Zdaj ima frustriran. Nema. Jani. Tukaj ima tukaj ima lep. Tukaj je. Ima tako poštevnice. Dove tenila? Vodi, ne preveč roba. Boh, ci sentiamo, ok, ci sentiamo domani perché adesso... Bravo. Ci sentiamo allora... Ok, sì, va bene. Ajde Marko, bravo. Bravo. Izlepo mi 15 sem se podajal na žal. U tebe ni bilo. Tam ko si šel, milogate. Jure, ven, Jure, ja, Jure. Ajde zdaj, ajde Kodi, ajde. Ajde. Jure, ti se spravi. Ajde! Bravo. Grega, vrni še malo, Grega. Ja, doha. Lipiče, znaš, Lipiče. Lipiče je prvi, ne? Kaj, Baro, prošel, Dera. Brani to, da ne bo brani. Denis, težka žoga je to. Ajde. Čez! Idi z njo, idi tukaj. Ne v sredino. Grega, drži pozicijo svojo, Grega. Dajmo Tine. Pusti jo. Odprita. Io. Kompa, ta stran. Da, zdaj. Tam si. Prega za rovo. Šutiraj. Dobro, ajde. Bega. Stani tukaj. Čim bolj nazaj greš se trošiti brez veze. Tam jo zadrži. Javi se! Moški. Leva noga. Bravo. Igraj Beltram. Ne moraš biti. Vamo!
Ili močan kaže, on čaka žel. Ja, zato pa je prejel, če bo treba ne več dosti zopre. Verno, rekel, da je bilo. Na Fripolini brez Pavla! Brez Pavla! Kompa, Boški, Boški! Ne, čekaj,